Timor-Leste seidauk iha fasilidade ba protesaun produtu komersiál. Iha enkontru nivel aas Organizasaun Komérsiu Mundiál ba daruak ne'e, Vise-Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste ne'ebé reprezenta setór privadu Timor-Leste iha nia aprezentasaun hatete, maske governu halo ona esforsu lubuk, maibé Timor-Leste sei hasoru dezafiu lubuk iha relasaun negósiu, inklui fasilidade komérsiu nian. Vise-Prezidente ne'e hatutan to'o ohin loron Timor-Leste sei hasoru birokrasia iha prosesu enkuadramentu legál, konflitu entre lei no regulamentu sira ba mudansa regras, no prosedimentu ne'ebé kria inserteza ba infraestrutura ne'ebé seidauk kompletu no seidauk iha padraun. Hanesan reprezentante setór ekonomia iha Timor-Leste, CCITL iha espetativa ne'ebé boot ba adezaun Timor-Leste ba OMK. Setór privadu hakarak partisipa no iha esperansa atu goza benefísiu ekonómiku husi adezaun, tanba ne'e bele sai forma ba Timor-Leste atu estimula, reforma no moderniza nia ekonomia. Minimiza no hakotu barreira ne'ebé setór privadu sira hasoru iha atividade komersiál sai prioridade no obrigasaun husi adezaun ida-ne'e. Governu bele hahú tau prioridade ba estandarizasaun produtu, fasilidades laboratóriu, sertifikasaun, labeling, barcode ba produtu sira, reforma impostu, prosedimentu komersiais no buat seluk-seluk tan atu bele fasilita atividade no kria balansu komersiál hodi hasa'e mós esportasaun husi rai-laran. Durante ne'e Timor-Leste seidauk iha laboratóriu ho padraun internasionál ne'ebé halo teste ba produtu sira ne'ebé sirkula iha merkadu no fó sertifikasaun ba produtu sira antes esporta ba rai-liur. Dilma Suzeti, Romualdo Neves, GMN.